Ngapo kau ni? Tahu dia. Nah, kacau dah. Tolong dah. Fuad, Robi, apo gawe? Ai, nah, kacau dah. Oi, ngapo kamu siram budak ni? Ini jadi kamu gawe malam tahun baru dak ngajak aku, eh? Eh, obat-obatan terlarang kamu. Galak pasti ngomong be. Fuad ni habis beli mobil bekas, Bang. Bodi begetar, sok mati, asap knalpot masuk dalam mobil. Jadi dio mabuk? Asap knalpot. Oh, mangkonyo galak-galak kalu beli mobil bekas di Palembang ini, belinyo di Akur Motor. Mesin bagus di sano, idak bocor-bocor knalpotnyo. Eh, tapi ngomong-ngomong, Rob, asik jugo nyingok dio joget cak ni. Yo. Kamu masih nyimpen dak asapnyo? Masih. Mano?